Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum, namai ndikeu zie 13 tingkum 2023, bamai hegî, kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai de ra de lei. North East State Manipur ge chuna hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube zai kakbuakbe kedibe patbe lam ge desibe teiwang dai rabe hero Peace Consultative Meeting nzenai ndikeu hezie 12 sum mai ge Kanglatongbi, Imphal West gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige hezat kena kakge kakleube patbe lam ge desibe teiwang dai ra hero bambe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne hezie 10 ne lungge Manipur State ge ngkia wang ze desibe teiwangbe ta tew gai sing ra hangge deadline gumbe kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hezat kena kakge desi siabe desibe teiwang dai rabe hero Peace Consultative Meeting ze Forum for Restoration of Peace menai All Manipur Gorkha Student Association zaine Liangmai Nagame ne hero lu ze lat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige pebau kecham chamme mina hairia gumme ne du meeting ge wang gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena chuna Kuki menai ngkime kakge kakbuakbe kakleube kedibe patbe ze pekeu tingkeu na gum tat de lei. Zaine ziemmename chai ra hang du hai haime chai da, ziemmename teilungbe properties du gekie ze pemi hung hungbe mi ramme tew nsia kam da zai penui ki hemi ne runibe ziegene ziemmename chang changme ne penui ki chuna ngga ze la de lei. Leuse du Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne chuna riâ chang ze Manipur State ge ndaikau tâtew gai de ra hangge kaning mei kacheube lam ge pesam kie kat du neu mak ze lamui de lei. Chipau ziegene ai Peace Consultative Meeting hezat kena kakge desibe teiwang dai rabe hero bambe gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur State ge hezie 10 ne lungge ngkia wang sing ra ngkia wang lu ze desibe hezat kena kakge tew gai sing ra hangge deadline kai gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakbuakbe kakleube kedibe pat ze hereitew ze bambe za ngkime hezatme ne penui zat ge Scheduled Tribe kai ra hangge Indiaram gu Supreme Court heturam ki dilangbe ge ki gut beibe ziegene All Tribal Studentme ne Churachandpur District ge tat tibe peikeu zie 3 mai ge rally bam ze protest tew beibe ziegene chuna Kuki hezatme benai ngkime hezatme kakge kakleube kedibe kakbuakbe pat ze hereitew ze bam kau de lei. Chipau ziegene ITLF, Indigenous Tribal Leader Forumme ne nzenai ndikeu hezie 12 sum mai ge kelunbe Kuki hezatme je penui lungsing gene kie de lei ze kacheu lei. Zaine ITLFme ne sa ze ngkime ne Scheduled Tribe penui hezat dage kai ra hangge Indiaram gu Supreme Court heturam ki ge ki gut tibe lam gene Churachandpur ge rally bam ze protest tew de lei kagene penui kaningbe lui ze tewpui mak ze hezat kena chuna Kukime nai ngkime kakge kakbuakbe kedibe pat ra hangge chang di de lei. Chipau ziegene ITLFme ne penui lungsing gene tribal zu Kuki hezatme je kelunbe kie de lei ze kacheu de lei. Penui ziegene chuna Manipur ge ngkime nai hezat Kukime kakge kakbuakbe kakleube kedibe pat tibe ziegene. Zai Assam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne kecharangkâng chu duitewme leine dua nîm kamne ra hang zaine tasiatewme leine dua nîm kamne ra hangge hekum pei gai ze lang gai nibe chai sui ze Assam Policeme ne nzenai ndikeu hezie 12 sum mai ge Lumding Hojai District ge railway ge mina hangkat mâtatewbe kau kecharangkâng chu duitewbe lam gene nîm dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Lakhimpur District ge nzenai tingrui ze tingkai gui nchi sang ze guibe gene himbang kedibe kaukeu de lei ze kacheu de lei. Zai chi himbang kedibe kaukeube gene ziemmename mi hangsam mak kahezam de lei ze du sa lei. Zai chige himbang kedibe kaukeube gene ziemmename kahezambe runne mak ze gari, bike zaine scooter aigumbe du tew nsia ni de lei ze acheu de lei. Zai chige himbang kedibe kaukeu ze ziemmename kahezam ruage mina hangkat ga chuna hezam ntew sang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Assam Lakhimpur District ga hemailut ge ting ze ruindo hang dai dibe ziegene chuna kelo 79 ge ting rui ze hedui nai ze la lei ze kacheu de lei. Zai chi kelo 79 ge hedui naibe gene ziemmename lungkahereume mina 62,208 zai chipau ruge henapoine mina 7,336me la lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge kelo kecham chambe zaine district kecham chambe Bipuria, Narayanpur, Naboicha, Subansiri, Kadam, Revenue Circle zaine Lakhimpur District ga chuna riâ chang ze tingrui chu raibe lut gene hedui nai dibe ze nai sau mak kau rei de lei ze sa lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kage kakleube pat ze hereitewbe ziegene Kukime ramme penui dei ge bam dau lak ze Manipur gene pakpat ze Nagaland ge nseukaume ramme Chümoukedima District lungge Medziphema kacheube bam ge Aadhaar kateleube Aadhaar Operator and Common Service Centre, CSC operator ge penui gu Aadhaar ge address bambe ze helei ra hangge tew lei ze kacheu de lei. Zai Medziphema gu Additional Deputy Commissioner P James Siew kacheubepeu ne sa ze Kukime ramme Manipur gene tewdau lak ze pakpat ze Nagaland ge nseukaume ramme penui gu Aadhaar ge address helei ra hangge ze CSC operator wangchang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene besuitewme administrationme ne subdivision ge Aadhaar kateleume Aadhaar operator zaine CSCme ze address ze Aadhaar ge helei mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Ai langpat kaibe order ze tei ntip ze tei ra hangge zaine mâ nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Additional Deputy Commissioner zaine administrationme ne ai Aadhaar ge Kuki hezatme Manipur gene pakpatme penui gu address helei ra hangge kabe lam ge samchi chang gaibe ze kelo ge besuitewme village chairman ai Molvom ge bamme, Mova ge bamme, Sirhima ge bamme, zaine Khaibung, zaine Bungsang ge bamme ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Manipur gene tribal Kuki hezatme pakpat ze Nagaland ge nseukau ze relief camp ge bambe ruage ze Chakroma area kacheube bam gene ki lang lei ze kacheu de lei. Chuna Manipur gene pakpat ze nseukaume Nagaland Chakroma area ge bamme mina 700 ze hangmedaime lamui, zaine mina 360me ze Medziphema kacheube bam ge lamui, zaine mina 126me ze Sirhima ge lamui, 69me ze Mova ge lamui, mina 103me ze Molvom, zaine mina 39me Bungsang, zai mina 61me Khaibung ge la lei ze kacheu lei. Zaine North India state medai ge nzenai tingruibe gene nchat kak 24 lungge mina 20me himbang kaukeube, hemei meibe, desei lobe, heki kaukeube, zaine hedui lo ka'nchibe zai hedui naibe gene chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai North India ge state kecham chambe Uttar Pradesh, Uttarakhand, Rajasthan, Gujarat, Delhi zaine state kecham chambe ramme ge medau du tingrui makbe henai kum ge rui de lei ze kacheu de lei. Tingrui peranchibe ze ziemmename bambe heki ramme du hedui ne chuna teitat kam di ze la de lei. Zaine chi runne mak ze gari mpuiki ramme du hedui lo peranchi kesang ze gari ramme du hedui ne chuna teitat kam di ze lamui lei. Zai North India ge Indian Meteorologicalme ne rangbe ta ga ting ze chuna ruindo hang dai rabe ge du lamui lei, red alert ge. Zai chi runne mak ze Odisha state ge du tingrui nchi sang ze ziemmename nting rabe riage chuna lamui lei ze IMDme ne sa lei. Zai Nepal kedei gu Prime Minister Pushpa Kamal Dahal kacheubepeu nâu pe kipuibe zi Sita Dahal kacheubepui pe tingkum kum 69 gene nzenai ndi keu hezie 12 sum mai ge Norvic International Hospital, Kathmandu gene tingchu ge pakringbe sau gai di de lei, pechui lu sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Sita Dahal kanrabe ze peting ketieme ne nra di de lei ze kacheu de lei. Pa kanrabe gene i pat ra hangge henum ta di de lei. Chipau ziegene Nepal kedei gu Prime Minister Pushpa Kamal Dahal ne lei ze pa chaibe ria kechangbe petai ge bam tut kai de lei ze sa lei. Aigene namai ndi keu zie 13 bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.